Petit update, rapide. Donc là, j'ai fait ça, les 2 dernières semaines. Donc on était parti là-dessus. Voilà. Et là, j'en ai fait une version un peu holo. Voilà, plutôt jolie et celle-là, non. Donc, vous préférez quoi? En holo ou pas? En sachant que c'est le même blanc, hein. Et le blanc qu'on voit ici, donc c'est le même qu'ici. Voilà, hop. Je pars de celui-ci, c'est un différent mélange que j'ai fait. Voilà, donc là, on part sur du plus blanc. Voilà, ça a vachement blanchi la résine. C'est vraiment un contrôle, c'est vraiment plein de faire de tests. Voilà. Mais ouais, mais dites-moi ce que vous préférez entre la holo ou non. Et celle d'avant, c'était celle-ci. Tac.